Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ya mu'nis kulli wahid wa ya sahiba kulli farid wa ya qariban ghaira ba'id wa ya syahidan ghaira ghaib wa ya ghaliban ghaira maghlub. Nas'aluka bismika, bismillahirrahmanirrahim, al-hayyul qayyum alladzi la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Wa nas'aluka bismika, bismillahirrahmanirrahim, alladzi 'anat lahul wujuh wa khashu'at al-aswat wa wajilat minhul qulub, an tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin, an taj'ala lana min umurina wa umuril muslimina wal muslimat farajan wa makhraja, wa taqdiya hajatina wa hajatihim, wa taqdiya hajatina wa hajatihim, wa taqdiya hajatina wa hajatihim. Allahumma dabbirna wa ahla Indonesia bi ahsani tadbir. Allahumma dabbirna wa ahla Kalimantan bi ahsani tadbir. Allahumma dabbirna wa ahla Banjarmasin bi ahsani tadbir. Bima jarat bihil maqadir. Innaka ala kulli syai'in qadir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Bijahi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على كل ما نوى به شيخنا إلى حضرة النبي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين، فقال رضي الله عنهم. فصل في فضيلة الحلم. Ini suatu fasal pada menyatakan kelebihan hilim, yakni kelebihan orang yang tiada kuat marah. Kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, "I'lam annal hilma afdalu min kazmil ghaizi, li'annal kazma huwa tahallum wa takalluful hilmi, wal hilmu tabi'iyyu, huwa dilalatu kamalil aqli wa inkisari quwwatil ghadabi tahta siyasatil aqli. Wa la'alla ibtida'uhu bit tahallum thumma yasiru dzalika i'tiyadan minhu. Artinya, ujar Imam Ghazali, ketahui olehmu, hai orang yang kazim, hai orang yang menahan akan marah. Kan kita semalam sudah belajar masalah ghadab, masalah orang penyakit marah. Yang kedua, sudah kita bacakan jua fadilat orang yang menahan akan marah sudah malam. Nah, ini pulang hilim. Arti hilim tadi, inya tadi kada kuat marah, artinya kada pemarah orangnya sudah. Orang tadi nih, artinya inya tadi apabila ada terjadi sesuatu, inya kada langsung marah. Artinya inya kawa dulu berpikiran positif apa yang terjadi dulu. Kada langsung marah, kemungkinan inya mungkin, mungkin, mungkin ada kemungkinan. Oh, mungkin inya nih, ujar Rasul aja kan mungkin inya kada tahu. Mungkin bahwasanya kan amun yang kita anu kan bahwasanya ini lain gawian inya. Oh, kita melihat kekanakan membawa piring semalam pacah. Oh, inya kekanakan pang kada beakal. Jadi kita mungkin-mungkin tu pang lagi dah. Artinya jangan langsung marah kita lawan orang tadi. Ini kita harus menggunakan, harus pikiran panjang dulu. Nah, jangan langsung marah. Nah, jadinya ujar sidin tadi, ketahui olehmu, hai orang yang kazim, yakni orang yang menahan akan marah, bahwasanya sesungguhnya hilim itu terlebih afdal daripada kazim. Jadinya hilim tadi kan orang tadi kada pemarah lagi dah. Artinya kada pemarah apa masalah dunia kada. Artinya kada pemarah lalu. Amun orang bahasakan menahan marah tu kan artinya handak ai marah lawan orang nih. Tapi ditahaninya nafsunya tadi handak marah. Nih, amun yang hilim tadi dasar jadi tabiat, sudah jadi kebiasaan, apabila terjadi sesuatu inya kada langsung marah. Kada nih, artinya sudah jadi kebiasaan dah inya. Dan lagi makna kazim itu memberati diri menahan marah. Menahan marah nih, itu namanya kazim dalam kalimatnya dulu sidin menjelaskan itu. Supaya jadi bersifat dengan hilim, yakni supaya berperangai dengan yang tiada kuat marah, yakni supaya jadi tabiat, jadi kebiasaan tiada kuat marah, yaitu dinamakan hilim tabi'i. Dan hilim tabi'i akan orang yang sempurna akalnya dan menunjukkan akan telah pecah kuat marahnya, yakni telah hilang di dalam hati kuat marah itu, dan telah jadi marahnya itu kepada marah pertengah. Kada kita marahi orang tadi. Marah perlu dijelaskan bahwasanya Rasulullah ketika ditawak orang, dilempari orang batu, berdarah sidin, sidin kada marah. Kenapa? Karena sidin tadi nih bahwasanya ditimpa lawan diri sidin nih. Amun marah berarti sidin. Makanya Rasulullah ini orangnya bersifat hilim sudah. Kada mun marah ini membukut, handak ai menampar orang tadi, tapi ini bertahan bahasa kitanya, menahani. Amun Rasulullah mendoakan yang baik lagi. Ketika sidin dilempar orang nih batu tadi, berdarah sidin, sidin taucap di muntung sidin, "Allahummahdil qauma" lagi ya lah. Artinya nih, ya Allah, beri petunjuk ini kaum, bahwasanya ini lain gawian inya. Padahal sebenarnya mun kita handak kada marah tuh kita bulikakan aja segala perbuatan di alam semesta ini berataan gawian Allah. Setiap gawian Allah kan sudah tahu, likulli fi'lin jamil. Tiap-tiap gawian Allah pasti dah bagus kepada orang beriman. Walaupun bentuknya bala, walaupun bentuknya hinaan orang, walaupun bentuknya disakiti orang, sebenarnya baik. Di mana baiknya? Meninggikan derajat seseorang tadi kepada Allah. Kayak itu lah. Pian lah tahu cerita Nabi Ayub ya lo. Nabi Ayub nih, Nabi Ayub tadi apa? Nih, bahwasanya kan biar taulang ya. Artinya Nabi Ayub nih kan bahasa kitanya disambat Allah abdan syakura. Artinya nih hamba yang kawa bersyukur. Ujar iblis, nyata ai Allah ai nih. Nyata ai nya kawa bersyukur, banyak pian beri nikmat. Inya nyaman hidup bahasa kitanya ya kalo. Hidupnya nyaman dahulu sebelum sidin diberi penyakit nih. Bisi, bahasa kitanya duit nih banyak, bahasa kitanya sugih, bahasa kita aja sudah. Nah, bini pulang ampat, bungas-bungas, sananya lebih lagi daripada ampat. Artinya nih, pulang urang pulang bungasnya teh bersyukur, ujar iblis teh. Coba pian coba, bahasa kitanya coba nih, bahasa kitanya. Nah, tapi ujar Allah, ayo, ikam mun handak melihat sebujur nih, Ayub tadi hambaku bersyukur pas diberi Allah Ta'ala bala sidin. Bala nih penyakit sidin tadi apa? Bahasa kitanya nah awak sidinnya kalo sampai-sampai nih urang-urang kampung kada handak lagi mendiamakan di kampung, diusir urang daripada kampung. Bini bepisahan berataan, seikung aja tertinggal lagi. Harta habis berataan, ya lo. Ini habis berataan, tapi apa yo? Nah, ujar iblis handak banar iblis ini sudah. Nah, ya Allah, kawa kadanya bersyukur. Ya, Nabi Ayub taucap apa ya? Rabbi inni massaniyad durru. Nah, di situ Rabbi inni, ya Allah, ujar Nabi Ayub, Rabbi inni, sesungguhnya ulun nah, wahai Tuhan ulun, sesungguhnya ulun massaniyad durru, menimpa akan ulun oleh kemudaratan nih, pian manjulungi ulun bala-bala nih, bala itu, tuh bala lo. Nah, ujar iblis, bahasa guru dahulu tuh lagi, jar guru, nah iblis handak banar baampik nih nah, ya Allah, handak mengeluh deh inya. Bujur ulun kalo nyata ai inya kawa bersyukur, inya banyak diberi pian nih nikmat, coba beri bala jua inya. Tapi ujungnya apa? Hakan iblis nih, Nabi Ayub ini mengeluh. Kata-katanya kan, Rabbi inni, wahai Tuhan ulun, inni, sesungguhnya ulun, massaniyad durru, menimpa akan ulun tadi ad-durr nih, artinya bala banyak nih. Apa? Tapi ujung-ujungnya wa anta arhamur rahimin. Tapi ulun yakin di dalam bala ini, ulun yakin pian arhamur rahimin, pian pengasih penyayang. Artinya bala ini kada apa-apa ya Allah hai. Malah lagi bala ini, ulun yakin di dalam bala ini ada nikmat pian. Di dalam bala ini ada kasih sayang pian. No, iblis makin kalah. Artinya iblisnya handak banar baampik sudah. Mengeluh ya Allah hai. Apa ujar pian? Tapi ujungnya tadi nah kekalahan. Wa anta arhamur rahimin. Nah, artinya kan kita ini apa haja yang didatangakan Allah, kita harus yakin urang beriman ini, kita tahu pang Allah tuh arhamur rahimin. Tahu pang Allah Ta'ala tadi bersifat Ar-Rahman, Ar-Rahim ya kalo. Berarti kada mungkin urang yang kasih sayang ini nah menyakiti kekasihnya. Bujur kada ya? Kada mungkin. Nah, makanya kita urang beriman ini terkadang kena didatangkan Allah penyakit, tapi penyakit menghapuskan dosa. Kaytu lo. Bahasa kitanya nih lo, tasipak batu kan ada di dalam kitab Tanbihul Mughtarrin dijelasakan jua. Jadinya ada seorang nih bini walinya Allah. Sidin ini kan laki sidin walinya Allah. Jadinya ada bini sidin nih, bini nih. Jadinya sidin tadi sekalinya turun ke tanah tasipak batu berdarah. Tapi sidin tadi bah mun kita lo, aduh, kok jangan kada ketawa sidin, ketawa nih berdarah pacul kuku. Jadinya urang betakun, ulun aneh lawan pian nih. Bahasa kitanya, pian tasipak batu pacul nih, Pak, apa nih? Kuku pian, ketawa pian. Kenapa jadi kaya itu? Padahal sakit. Bujur aja sidin sakit, tapi aku memandang di dalam kesakitan ini ada kasih sayang Allah. Nah, itu pang membuat kita tuh nah kawa redam hati nih. Artinya nah, kada papa bala di dunia ini, sakit di dunia ini, tapi Allah sayang. Tapi ujar sidin ganal banar pahalanya nih nah. Kukuku berdarah, tasipak batu. Nah, ujar sidin kaya itu teh, pandangannya bagus banar. Makanya kan kebiasaan, kenapa yo yang terkeluar di muntung nih baik? Kebiasaannya yang terkeluar di muntung menandakan yang di dalam baik. Jar almarhum guru bahari jua. Ujar sidin apabila di dalam teko nih, misalnya teko aja sidin mana nih. Nih, kopi pasti yang keluar daripada muntungnya tuh lah, pasti mun kopi hirang, pasti hirang jua. Apabila banyunya putih, putih jua nya kebiasaannya kaya itu. Sambatannya bungul bangsat. Nah, berarti hatinya tuh, ya kalo hati-hati jua tuh. Nah, jadinya kaya itu. Jadinya kita tuh nah belajar pang mangarti gawian Allah. Kita seandainya disambati urang, kita dimusuhi urang, kita diapa-apai urang, nah, jangan langsung marah. Oh, artinya ni Allah nih menjulungi lawan aku, ni PR bahasa kitanya, ampun maaf, PR, tugas. Tugas urang handak masuk apa jar urang tuh, ABRI kah? Nah, pasti dah, mbah sudah diterima proposalnya, ujiannya kaya ingat lah pian film Dono yo. Boneng. Ya kalau kita jadi pelajaran bagi kita, nah, kaya itu urang diterima proposal dah. Nah, makanya pian mun seandainya lah magin pian ni lah turun ke majelis-majelis baamal-amalan, sekalinya magin bingung bahasa kitanya, rezeki kada lancar lagi. Urang banyak muaran lawan kita, bahasa kitanya, oh, berarti tanda proposal kita sudah diterima Allah jadi kekasih Allah. Nah, itu yang kita pahami, jangan memandang yang johirnya aja. Kenapa yo aku nih yo? Nah, urang memusuhi lawan aku, ini, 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 macam-macam. Kita belajar bahwasanya kan memandang gawian makhluk tadi hakikatnya gambaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah lo. Sudah nih belajar. Nah, sama lo, ujar almarhum guru kita beliakan aja kasetnya pulang. Almarhum guru ujar sidin lo bejalan sekalinya nih tadingsir, tajajak kulit pisang. Nah, jangan langsung marah kita nih. Bungul banar nih, contoh kada baik lah nih lah. Ya, artinya kada apa-apa lah mencontohkan kada baik lo. Bungul bangsat banar. Kada bakal di mana maandak otak, makan pisang timbai. Kisahnya nih, artinya kan nih, urang coba pang belajar positif. Oh, mungkin nih nah, aku jua kalau berdosa lawan Allah. Ini pang aku diduhuluakan Allah. Aku nih nah, Allah nih sayang, kada handak aku nih diajab kena di kubur, kada handak aku nih nah, Allah sayang, kada handak diajab Allah di mana, di neraka. Diduhuluakan Allah dosaku tadi, tajajak kulit pisang. Ya, kulit pisang tadi terabah kita, hapusan dosa kita. Nah, belajar pang positif. Jadinya artinya malah lagi, "Astagfirullah, ulun yang salah, ya Allah." Kaya itu lo, kaya itu lo. Ayo, rajin terkadang ada jua kita lah. No, jam kendaraan, oh, tup, tup. Ih, ada jua pian kaya itu, pian. Batu. Sekalinya ban motor urang nih, taanu batu terus, taanu batu ganal bincul. Ah, jangan jua langsung rajin lo, apalagi yang rajin baselisan aja kaya itu aja nah. Salah sedikit aja, bang, bang, pian ada jua itu pian. Ngerinya, jangan kaya itu lah, jangan dituruti. Artinya nih jangan kita, apalagi yang taanu batu kaya itu. Astagfirullah, ingat nih, ini dosa ulun. Ini dosa aku. Ampuni ulun, ya Allah. Nah, belajar mengaku kesalahan seorang, jangan menimpakan orang yang salah. Jangan katuju kita nih handak menyalahkan orang. Jar almarhum guru lo, akhlak tuh kaya itu. Akhlak nih. Nah, sebuting lagi contoh jar almarhum guru jua. Kita menyuruh bini yang ulahkan kopi. Sekalinya lambat banar. Lambat banar, mahadangi ya, belum hadangi. 5 menit sudah, sampai 15, sampai setengah jam. Mendatangi ke dapur. Padahal bini ini kada mendangar banyu. Banyu ya lo nah betetapas. Kasihannya bini betetapas, sudah lapah betetapas pian. Mendatangi. Bungul. Kada mendangar kah bungul? Nah, bagus lah pandiran kaya itu lah. Lawan bini. Di mana ikam tuh mandak telinga, di mana lintuhut kah ikam? Ini laki nah, laki nah. Menyuruh. Nah, coba pang artinya tuh kan kita bulikakan. Oh, kenapa jadi nih bini nih lambat disuruh? Memang tabaraung jua lah bininya ni jua dasar penggalaian jua lah. Nah, jadinya kita mengerti aja jua. Ada artinya kita timpakan di diri seorang, oh, mungkin aku nih, bahasa kitanya, aku nih, aku kalau berdosa. Artinya aku apabila dikiau Allah, disuruh Allah nih, tugas daripada Allah kan. Ibaratnya contoh sembahyang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Artinya kan Allah bekiau adalah, oh, jadi kita kena gin dulu. Wih, hanyar ajan ja. Balum jua asar lagi ya. Nah, balum jua asar lagi ya. Bahasa kitanya nih, mahadangi jam 3, padahal kada aur. Kada ujur syar'i, kadada. Tapi kita malambatakan. Nah, kalau kita aja kita nih, aku pang malambatakan apa ujar Allah. Digambarkan Allah gambarannya nih di wadah bini kan. Atau wadah anak mah, anak ni majujup banar biar nih. Hiih, ya lo anak majujup artinya nah bahasa kita aja dah. Bah habis banyu sidin. Sampai tuan guru di aras jar almarhum guru ya lah habis sudah. Kenapa? Makanya seorang jua rajin ujar kuitan, nak, Jangan bulik tangah malam nak lah. Subuh bulik. Kalah daripada tangah malam. Pas sudah jadi urang tuha, nah merasa, ujar Allah, kurasakan ikam gin. Kaitu lah, artinya melihati kesalahan seorang, jangan nih, nah, timbul taumpat-umpat ya kalo, ni pang mamanya ni pang, oh, ni menurut mamanya nih ja, nah mamanya pulang taumpat ya kalo, sampai kena ya mintuha taumpat jua. Sarumahan ni bungul barataan ja. Ya mintuha aku taumpat, tapi ya mintuha nih, kalau aku taumpat jua. Maka mintuha modali. Kisahnya nih. Nah, artinya belajar kita tuh jangan mudah marah. Artinya kita berpikiran positif dulu. Oh, mungkin salah aku. Artinya healing kan kita. Makanya kemungkinan-kemungkinan tuh nah. Jar almarhum guru mun kawa 70 kemungkinan dulu kita. Kenapa jangan langsung menyalahkan orang, jangan. Nah, kaya itu tadi lo. Nah, artinya kan di sini tadi kan kadhim, arti kadhim itu dahulu, arti kadhim kan menahan marah. Artinya handak kaya marah pian, urang manusia sorang lo. Padahalnya nih, aduh, handak dah, handak kaya ini dah, nah, takompa dah. Ini kadhim dah, artinya handak dah. Menahan, kada gin dah. Tapi amun urang hilim tadi pang, urang nih dianui, sorang nih dianui urang, kada apa-apa inya. Langsung mangarti lawan gawian Allah. Langsung mangarti, oh, inya kakanakan pang nya kita. Itu. Oh, inya kada bakal pang. Oh, ini, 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 macam-macam aja dah kita. Nah, kaya itu namanya hilim. Makanya Rasulullah tuh bersifat hilim urang. Nah, hilim kaya apa haja lo, ya amun sudah ada contoh-contoh tuh. Rasulullah ketika sujud diandaki urang sekarung, tah ya Allah, sekarung. Nah, Sayyidina Fatimah nih waktu halus, abah ulun, abah ulun jangan dianu jar sidin lah. Nah, sekali mbah sudah kalau ini, mbah sudah bangun, bungul kenapa ikam bungul? Jagau ikam, kada Rasulullah lah, kada, kada aja, kada Rasulullah. Kaya itu teh Rasulullah. Sampai-sampai lo di atas Ka'bah tuh lo naik urang kafir. Nah, ini batu nih, batu. Nah, Rasulullah kan tahu sujud situ, nah, gugurakannya. Untung Rasulullah bejauh, tup, tup. Belubang aja lah di Mekah tuh, jauh ulun dangar kisah aja pang lah. Mun ulun balum pernah lagi sana, udah naik kena ya lah. Allah menulakakan kena. Nah, belubang biasanya jar almarhum guru tuh ada anu, bakasnya tuh. Wahini bagian Wahabi kada handak diambil berkat, syirik ya. Itu lah. Nah, teh Rasulullah ini luar biasa mencontohakan banar akhlak nih, nah, luar biasa. Yang penting tuh akhlak, pian bahasa kitanya. Ilmu penting jua, tapi harus disertai akhlak. Nah, di situ tadi begamatan kita lah. Kita kada kawa pang bahasa kitanya, walaupun kita sudah belajar, belatih, belatih. Karena ada aja pian taberusuk kita nih. Tapi mbah sudah taberusuk nih kita lo marah. Bahasanya, padahal sudah melatih dah handak menahan marah dulu. Ini kena menahan marah hanyar jadi hilim kena. Tapi terkadang ada jua kita ni marah pian. Tapi mbah sudah taburusuk hakun bebangun pulang. Jangan sekalian aja sudah aja, jangan. Jangan kaytu. Nah, jadinya sidin tadi apa? Ujar sidin tadi, di dalam hatinya kuat marah itu dan telah jadi marah itu akan marah yang pertengahan, jar sidin, yang mengikut di bawah perintah akal. Nah, akal nih, kada nafsu lagi kada. Dan mengikut perintah syara, arti syara tadi kan amun di dalam ilmu balaghah dijelaskan urang syari' itu ada dua. Syari', urang yang mensyariatkan siapa? Hakikinya Allah, majazinya Rasulullah. Nah, harus kita tuntutan Rasulullah, tuntutan Allah kita marah. Kan semalam kan ujar Imam Syafi'i, "Idza istaghdaba falam yaghdab fahuwa himarun." Apabila kita dituntut marah, kita kada marah, maka kada lain binatang. Artinya nih, mun bahasa kitanya agama Islam dijajak-jajak urang. Contoh, Rasulullah disambat-sambati urang, ya kalo nih. Yang Al-Quran dihinaakan urang, kita wajib marah. Paling kada kita marahnya tadi di hati barang. Kada katuju lawan gawian urang maksiat, kada katuju urang yang menghinakan agama kita. Paling kada kaitu aja. Nah, paling kada ambil doa barang. Mun urang kita melihat urang maksiat, di bahasa kitanya di kampung tuh bilang inya aja maharu-haru dah. Arti maharu-haru, bah, ampun maaf, ibaratnya lah nih, kalau kena ada tabaraung pas, nah guru aja menggibah urang tuh aja kada nih, mun tabaraung nih kada, bahasa ulun tuh hambur uyah aja nih. Sapa padih berarti luka tuh. Bahasanya nih. Kadada yang kita tuh jar almarhum guru kada boleh kita berceramah tuh kena manujuakan, apalagi kena jar guru lo handak Isra Mi'raj, handak apa, guru-guru di kampung ini banyak yang kada sembahyang, padahal guru lah. Nah, itu ada sudah dah, berarti gibah kena. Jangan kaya itu. Jadi makanya mun ada panitia atau mamasani lawan tuan guru, baik kada usah ceramah ya kalo. Inya kada usah, jadinya kita kada. Yang kita sebenarnya kita belajar ilmu tasawuf itu menunjukkan kepada diri kita, kita yang kada baik, jangan urang tuh, urang tuh yang di rumahku tuh ya, pas banar di kitab tuh ya, nah kada. Nah, contoh seandainya di kampung tuh maharu-haru bahasa tajuknya inya, minum minuman inya jua, membawa binian inya jua, amun bekelahi inya jua, beparang bilang anu ibaratnya, pokoknya di kampung inya pang sudah. Nah, jangan sawat kita taucap mudahan masuk neraka. Nah, jangan. Ahli neraka tuh jadi ibaratnya apakah ucapan yang lain-lain, nah jangan. Malahan lagi kita maucapakan menuruti akhlak-akhlak wali, Allahummaghfir li ummati sayyidina Muhammad. Kaya itu lah. Artinya nih akhlak Rasulullah mendoakan nih lawan urang tadi. Maka kan Rasulullah ini luar biasa. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Nah, Rasulullah ini sebenarnya perhatian banar lagi urang-urang yang berdosa besar. Ujar Rasulullah, aku khususakan kena syafaati, syafaatku ini nah jar Rasulullah, li ahlil kabair, bagi urang yang berdosa-dosa besar, min ummati. Nah, Rasulullah aja perhatian lawan umat yang maksiat, diperhatiakan sidin banar. Nah, mun kita lah, kita melihat urang yang kada bagus, malahan lagi lebih perhatian kita tadi urang yang maksiat tuh. Ya lo, urang maksiat, ya lo, perhatian. Mendoakan, bahasa kitanya ya, almarhum guru, kenapa jadinya jadi pundut? Pundut kah? Nah, takuni dulu inya. Ujar guru ai, nah ulun bahasa kitanya jadi ulun begawi kaya ini, ulun bahasa kitanya nah ongkosnya kurang ulun, anak banyak, kuitan diongkosi macam-macam, paksa ai ulun jadinya kaya ini. Nah, mun kita handak nah bemodal, no, mun banyak duit ya kalo almarhum guru ya lah, sombong itu kisahnya lah. Nah, itu yang dasar bujur akhlak wali. Itu akhlak Rasulullah nih, kada cuma langsung menyambat aja nih, takuni dulu inya, mun ada solusinya julungi atau doakan kada ada duit sorang. Nah, kaya itu jadinya tuntutan syariat tadi saya. Seperti yang tersebut dahulu itu, dan mudah-mudahan pada permulaan itu dengan tahallum ya sidin. Arti tahallum tadi yakni dengan dibiasakan akan hilim itu ya sidin. Kan artinya kan aslinya handak marah kita nih, kazim dulu. Kazim, arti kazim tuh menahan marah. Nah, biasakan lu menahan marah, menahan marah. Kita nih handak dibuat urang marah, kita tahani, handak marah kita tahani, kita tahani gitu kan. Jadinya kena menjadi kena sama kita jua lo. Kita nih membiasakan lo bangun tengah malam, seandainya bangun subuh kah, bangun jam 2, uma pian nah bahar. Lampu nih bahasanya nih, mata nih 5 watt aja lagi dah, kada 5 watt lagi pang, 3 watt nah, sambil beberapa jam handak WC itu, handak membiasakan bangun malam kaya itu jua membiasakan. Coba sudah terbiasa 40 hari ya lo, bah, jam 2 kada baalarm lagi dah bangun. Nah, terbiasa pang. Nah, sama jua nih membiasakan hilim kaya itu jua dulu. Membiasakan dulu ya kalo supaya jadi hilim tadi. Bukan yang hilim itu pang adalah artinya jangan salah paham nih, artinya kada pemarah lagi urang. Kemudian maka jadi bertabiat, jadi kebiasaan dengan hilim tadi di sini. Dan hasil daripada perkataan Imam Ghazali rahimahullah taala itu bahwa makna kazim itu, jar sidin kazim nih, kazim tadi yaitu menahan akan marah. Dan makna tahallum, katanya tahallum, tahallum lain hilim. Tahallum itu artinya membiasakan menahan akan marah itu supaya kena jadi bersifat hilim. Nah, makanya artinya kazim dulu menahan marah, bah tu tahallum pulang jadinya. Arti tahallum tuh membiasakan jangan marah ya, berpikiran positif. Amun rancak sudah inya terbiasa, kena jadi tabiat, jadi kebiasaannya. Makanya kan ada lo kaya kata-katanya kan tabiatnya radhiyallahu anhu ja. Artinya tabiat Syekh Saman Al-Madani berarti sudah jadi tabiat dah. Jadi itu artinya, makanya beda kata-katanya, makom lawan hal beda kena. Mun makom tu menetap sudah, makom urang tu syukur ya, berarti mensyukuran urang tadi. Amun hal tu masih berubah-ubah, terkadang syukur, terkadang kada. Nah, balum menetap itu kata-kata dalam ilmu tasawuf tu kaya itu, ada hal, ada makom. Kata-katanya ini beda-beda. Arti itu beda, pian beda. Nah, ada hal, nah jadinya kaya itu jua membiasakan dulu. Jadinya kita biasakan jua dulu. Nah, kaya itu tadi jar sidin. Nah, supaya jadi jar sidin tadi, supaya jadi bersifat dengan hilim, dan makna hilim itu yaitu orang yang tiada kuat marah, yaitu orang yang sempurna akalnya. Artinya orang yang hilim tadi, orang tu berarti menunjukkan sempurna akal. Contoh seperti Rasulullah, berarti Rasul sempurna banar akal sidin. Artinya kan ketika sidin dilempar tadi nih lah, dilempar batu, kita aja contohnya berdarah sidin. Kenapa kada taucap sidin nih yang sumpahan, kada? Tapi sidin memikirkan tuh jauh banar. Ujar sidin, kalau kena juriatnya ini namun langsung dimatii. Kan malaikat nama melempar gunung lo. Kisahnya tuh lo, handak supaya dimatiakan. Jangan, jangan dimatiakan. Kalau di sulbinya tadi tuh, nah, di ini sulbi lo. Di sulbinya tuh kalau kena adanya beiman di antaranya. Dasar bujur jar almarhum guru lo. Ikrimah jadi sahabat Rasulullah. Lah, jadi sahabat nah, kada tahu kena beiman. Memangnya kafir dulu. Kalau ada juriat-juriatnya kena urang baiman. Nah, sama kita urang yang memusuhi kita, jangan langsung didoakan muntah darah. Mati kada behinak lagi. Ayolah, kada, kada usah, kada usah. Terompok motor kena aja. Ketulahan kan. Kada tahu lah seorang wali tu aja. Mengaku lah wali. Artinya berarti sempurna akal Rasulullah tuh, berpikiran jauh banar kalau inya beiman. Sayyidina Khadijah kaya itu jua berpikiran. Nah, kaya itu akal yang sempurna. Dan lagi baik perangai jar sidin yang orang yang kada kuat marah tadi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar sidin nih sesuai dengan hadis, "Innamal ilma bitta'allum." Jadinya artinya kan orang handak dapat ilmu tuh dulu belajar dulu. Lah, belajar dulu. Maulah bahasa kita, ampun maaf lah, ampun maaf. Kalau aku keturunan anu ya, keturunan wali ya. Tapi mun, ampun maaf, mun namanya kada belajar, pian kiapa haja keturunan wali, kada mau jua alim. Ya lah nih, menurut tabiat dulu lah, menurut kebiasaan, biar kita keturunan siapa aja, mun kada belajar bungul tetap ai bungul. Kaya itu lo nih bahasanya, makanya jar almarhum guru dahulu nih, jar sidin yang penting tuh belajar bahasa kitanya, jangan kita maandalakan laki tuh guru, lakiku guru kam jar. Laki seorang yang alim, seorang bebangga lah. Aku dangsanakku jar tuh, dangsanakku guru tuh jar. Nah, lain seorang pang, maginnya lah, datuku tuh wali kam jar. Seorang pang dahulu nih, sesuai kada lawan sidin, jangan membanggaakan yang kada sesuai dengan sidin. Seharusnya kita seandainya lah contoh, kita ada bisi pedatuan wali. Jadinya harus samakan wali tadi nih, bahasa sidin kan pedatuan kita yang apa jalan sidin, ilmu lawan amal. Nah, seharusnya kita tadi harus jua menjalani jalan yang dijalani sidin, harus jua cangkal ilmu lawan ibadah. Mau dapat berkatnya, jangan kita sekadar handak membanggaakan aja seorang kada sesuai dengan pedatuan. Kaya itu lo. Artinya nih, artinya maksudnya tadi lah bukan menghinakan orang yang juriat yang bagus, kada. Artinya malahan lagi orang yang juriat bagus tuh, nah, contoh keturunan datu siapa seandainya, oh, datuku kaya itu, magin lagi menghimati nih. Nah, kaya itu. Makanya ujar perkataan Syekh Abdurrahman Siddiq Tambilahan sampat nih. Ujar sidin, sepengetahuan hamba yang, bahwasanya kadada pangkat sesudah pangkat kenabian yang paling tinggi, kecuali pangkat orang yang menuntut ilmu. Sesudah pangkat kenabian nubuwah nih, kadada kecuali orang yang cangkal menuntut ilmu agama, sepengetahuan hamba jar sidin. Makalah hendaklah jar sidin kepada juriat-juriat Syekh Arsad Al-Banjari, hendaklah bersungguh-sungguh dalam menghasilkan ilmu yang memberi manfaat. Artinya sidin ini menyemangati, bukan menghinakan lah, kena salah paham nih. Lo, ulun pernah pang bahasa kitanya waktu ulun tuh nak ke daerah ke sana aja jauh. Tapi ujar Rasulullah kan, al-ilmu bitta'allum. Innamal ilmu bitta'allum, sesungguhnya dapatnya ilmu tadi dengan belajar dulu. Ini sabab musabab. Yalah, sabab nih dulu, kebiasaan Allah begawi di situ. Memang mun Allah handak pian biar urang kada belajar, tapi jarang banar dapat gitu. Jarang nih yang menyalahi adat. Kita lo ada keturunan wali lo. Nah, bisa jua Allah handak maandak nih bahwasanya sidin tu kada belajar-lajaran lagi kawa, tapi jarang banar, bahasa kitanya 1000 seikung ngalih mencari. Ngalih artinya kebanyakan jalannya Allah, prosedurnya Allah, mun kita handak jadi orang alim, belajar. Kaya itu lah. Nah, sama jua wal hilmu bittahallum. Hanyarnya dapatnya hilim tadi, artinya kada kuat marah, pengertian lawan orang. Apa dulu? Tahallum, membiasaakan kada kuat marah. Nah, mengerti lawan orang, mengerti terus mungkin-mungkin tadi. Nah, kaya itu lah. Terus lagi, wa man takhayyara khaira, wa man takhayyara khaira yu'tihi, wa man yuqa syarra yuqahu. Artinya hiasi, nah, pada artinya hanya saja dapat ilmu itu dengan belajar, jar Rasul, menuntut akan ilmu itu, dan dapat hilim dengan dibiasakan dengan menuntut akan hilim itu, yakni dengan dibiasakan menahan marah itu. Dan barang siapa menuntut akan kebajikan, artinya handak baik nih, niscaya diberinya. Mun kita tenang, kita nih handak hidup kita nih baik lo. Makanya jar almarhum, almarhum guru ja, salah, salah, salah. Artinya guru ulun ada waktu di Darussalam. Ujar sidin sebenarnya hidup ini kebiasaan. Kaya itu sidin baucap. Hidup ini sebenarnya, kehidupan ini kebiasaan. Artinya biasakanlah haja sidin hidup itu yang baik-baik. Biasakan tu nah hidup tu yang baik dulu. Niscaya kita ditolongi berbuat baik. Kita ni nah handak dasar bujur ada berniatan kita ni handak jadi orang baik, bausaha dahulu, niscaya kena dibari Allah kita ni kawa jalannya baik kena. Itu dulu ada usahanya dulu. Jadinya dibiasakan baik dulu. Jadinya hidup ini kebiasaan, handaklah dibiasakan yang baik-baik. Nah, itu pang lagi. Ini handak dibiasakan dulu kena otomatis baik. Coba pian lah ibaratnya sudah terbiasa lo, contoh aja, contoh lah, maaf lo. Pian nih lo ibaratnya biasa dah apabila mendengar ajan, bah, hati ini pian lo, bahasa kitanya dibiasakan lah, nah, pokoknya tepat waktu, tepat waktu. Mun sampai waktu lo sudah terbiasa nih, rasa kada nyaman pian begawian sudah sampai pang dah. Nah, ada rasa kada nyaman tuh berarti iman kita nih kuat berarti. Rasa kada nyaman melambatkan sembahyang karena sudah terbiasa. Kada nyaman lo kita mun sudah terbiasa lo tepat waktu. Nah, kada nyaman. Sama kita biasanya nuntut ilmu lo semingguan ini ada terus nuntut ilmu ke majelis taklim ke mana-mana nih. Pas paraian rasa sunyi banar. Ya lo, kaya dulu tuh namun bulan puasa tuh lo, jar almarhum guru paraian dulu. Mah, bulan puasa rasa sunyi banar pian. Bahasanya patuh belajar lo, kulilik-kulilik tuh bahasa kitanya. Ke mana-mana dah. Iya am ja bahasa kitanya, jar guru di Martapura, bah, bahasa kitanya di majelis ini ada, majelis ini ada, muhanya aja dah. Muhanya pasaran lalu dah. Bahasa kitanya. Dia muhanya aja terus tampak. Bagus pang ya lo. Jadinya sebenarnya orang yang menuntut ilmu ini kan jalan orang yang menuju jalan surga. Itulah hadis Rasulullah. Orang yang jalan tarekat, tarekat orang yang nuntut ilmu ini, nah, katuju lawan ilmu, itu berarti ada tanda orang tadi ada ahli surganya. Itulah, nah, kaya itu nah. Kita nuntut ilmu ni pian deh, bahasa kitanya nuntut ilmu sekali selangkah guguran dosa nyamannya. Amun bakandaraan pang guru jar nah, putaran kandaraan loh. Hitungi aja pian. Lain jua kena mun melihat YouTube, situ aja kada guguran dosa. Artinya nah, kita belangkahan ini nah yang dihitung Allah Ta'ala. Lawan kita yang kita baca pulang, yang kita baca kitabnya orang wali, kita hadirakan sidin wali tadi nah, kita tawasuli dulu sebelum sidin anu ya, kalau kita membaca kitab itu kan artinya yang alim ni sidin, sidin ni wali. Perkataan banyak kita hadir nah di majelis wali, artinya sekedudukan aja setumat ya almarhum guru, sekadar kita ni memecah hintalu aja. Kiapa bandingkan amalnya? Nah, itu pang luar biasa nuntut ilmu ni. Sekedudukan lawan wali. Makanya jar almarhum guru, jar sidin ulun mendengar di kaset aja lah, di kaset almarhum guru Sekumpul. Jar sidin mun kita tuh nah handak ma'rifah. Handak kita tuh ma'rifah lawan, nah, bakawan lawan orang ma'rifah jua. Bakawan otomatis pian. Kenapa yo? Karena yang berpengaruh banar lawan kita ni kekawanan. Yang lakas banar tu bahasa kita mempengaruhi kan lingkungan lawan kakawanan tu lakas banar. Coba kakanakan pian andak di lingkungannya anu, coba lihat ya, mungkin lingkungan Darussalam tu nah pian nuntut ilmu atau yang koler gitu, orang tulakan handak tulak jua. Itulah, nah lingkungan lawan kawan yang mempengaruhi kita mun handak ma'rifah jua, kawan kita yang ma'rifah jua, sedangkan wahini ngalih. Nah, apa? Ambil kitab-kitab walinya Allah yang menjelaskan ma'rifah lawan Allah, yang bahwasanya menjelaskan akhlak-akhlak Rasul. Sama kita sudah bakawan, nah kita nah sekedudukan lawan Syekh Saman Al-Madani, sekedudukan lawan Imam Ghazali, kan artinya bakawan lawan sidin, bakawan lawan Abdul Somad Palembang. Nah, sidin tadi wali-wali. Nah, sekedudukan berarti kita bakawan. Makanya kan ada percikan kita tuh nah handak ma'rifah. Kayak tadi lah, mengetahui sudah, oh ini lain gawian. Ya Rasulullah, nah, tahu sudah kita ada percikan tuh. Makanya tanda orang wali itu idza ru'iya dzukirallah. Apabila orang tuh, nah, orang wali itu dilihat, artinya bukan dilihat aja. Mun kita bakawan lawan sidin itu, nah, bahasanya ingat tarus sama Allah, diingatakan sidin tujuannya kepada Allah tarus, pandiran sidin ini pasti dia menunjukkan kepada Allah dah. Nah, berarti itu tanda tuh orang ada ciri orang tua wali. Kayak itu. Ya lo, wali nih belajar memahami gawian Allah. Sudah kita belajar dah tamat di 20 dah. Nah, ya kalau seluruh alam ini dalatun ilallah, menunjukakan sudah mazharnya Allah. Nah, artinya sebenarnya kita ini apa? Muamalah sudah lawan Allah. Arti muamalah itu sudah bakawan sudah kita dalam semesta dengan Allah yang laisa kamitslihi syai'un, yang nampak ke Allah Ta'ala tadi di nur Nabi Muhammad, mazharnya, mazhar atam itu Nabi Muhammad. Sudah lah, nah, kita bergaul ini, nah, bergaul. Contoh ulun, ampun maaf, ini orang ini kada bahasanya, ampun maaf lah, penyinggungan orang. Nah, siapa ulun bahasanya membawa laku ulun, oh ini orang kada kawa tano. Nah, ulun harus membawa ke ini jalannya ulun. Ini orang kayak ini penggayaan kawa ulun membawa. Nah, artinya kita tuh memahami satu sama lain beda-beda. Hakikatnya kita memahami orang tadi sama memahami gawian Allah. Nah, sudah muamalah kita lawan Allah, sudah kita ini bergaul lawan Allah, kita aja banyak mengerti lagi dah lawan gawian Allah aja. Mudahan paham lah bahasa kitanya tuh, nah. Kita ini, nah, kita yang handak tuh ma'rifah nih. Makanya di antara amalan yang paling cepat banar kita dibari Allah Ta'ala ma'rifah, di antaranya bakawanan wali. Di antaranya di situ, di dalam situ, yaitu orang yang memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Itu cepat banar jalannya jua. Lawan yang kedua, ziarah kubur orang soleh atau walinya Allah. Kita dapat percikan, percikan orang wali itu, nah, wali ma'rifah lawan Allah, karena kita ada percikan jua ma'rifah dibari Allah. Tapi kita terkadang kada merasa. Ada kita ziarah, makanya orang-orang tuh hadral maut di mana ya lo ziarah kubur. Jadinya diistiqomahkannya ziarah kubur bagus pian. Kita nah sekedudukan lawan orang wali. Kan makanya di Manaqib Syekh Saman Al-Madani kita tuh nah hadir ke kubur orang wali. Orang wali umpat menghadapi kita. Pas kita berzikir, nah sidin umpat jua. Nah, ya kalau. Nah, di situ percikan orang wali itu nah dibarikan. Makanya kan dalam hadis Rasulullah ujar sidin apa? Inda dzikril auliya tanzilur rahmat. Nah, di situ dijelaskan, di situlah artinya sih tadi. Artinya ujar Rasulullah ketika bahwasanya kan disebutakan wali, bukan disebutakan wali aja. Artinya nih kita ziarah ke makam wali sama jua, hadir ke haulan wali sama jua. Nih wali meninggal, contoh Habib Toher. Nah, kita umpat jua mendoakan sini. Ya lah, mudahan sidin menjadi kubur sidin raudhatun min riyadhil jannah. Ulama-ulama yang tadi imbauan sidin meninggal, mudahan berataan sidin tadi ahli surga berataan. Mudahan kita dapat syafaat sidin-sidin. Sidin juriat Rasulullah, nyaman dah pian sidin. Nyaman banar sudah disambut Rasulullah dah. Cucu sidin ya lah. Kita nih lagi bahasa kitanya kita nih pang. Nah, itu yang kita pikirakan. Seorang nih pang orang nyaman mati, seorang pang lagi. Nah, mudah-mudahan berkat kita mendoakan orang wali-wali seperti itu. Nah, sidin orang-orang soleh, mudahan kita mati kayak sidin jua husnul khotimah. khotimah jua ya kalo nih, mudahan sidin tadi kubur sidin menjadi raudhatun min riyadil jannah. Nah, bahasanya apa nih percikan orang wali tadi tuh? Nah, duduk di situ. Nah, tanzilur rahmat, ari tanzilur rahmat tadi kita dapat rahmat Allah. Dapat rahmat Allah apa tadi? Yang percikan daripada wali. Mun wali dibari ma'rifah, niscaya kena kita begamatan dibari Allah Taala ma'rifah. Mun kita handak ma'rifah ya kalo. Nah, di situ. Nah, sudahlah tadi lah. Nah, inya orang tadi nah bahasanya niscaya di situ. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ujar sidin, "Utlubul ilma watlubu ma'al ilmi as-sakinata wal hilma." Kata-katanya gitu lah. Nah, terus aja dulu. Walayyinu liman tata'allamu, ta'allamu lah, ta'allamuna, wa liman tata'allamuna minhu, wa la takunu min jababiratil ulama, fayaghliba jahlukum, ya Rasulullah. Jadinya ujar Rasulullah, tuntut oleh kamu akan ilmu. Jadinya tuntut ilmu. Kenapa? Karena wajib dulu nih, ilmu dulu pertama kan, karena jar Rasulullah, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Termasuk muslimatin sama jua. Itu nama dalam ilmu balaghah babul iktifa namanya. Disebut muslim laki-laki termasuk muslim perempuan, bencong pang guru jar termasuk jua. Kada mau pang lain. Masuk jua. Nah, artinya disuruh kita nuntut ilmu. Tapi apa tadi? Nah, menuntut ilmu, utlubul ilma watlubu ma'al ilmi as-sakinah wal hilma. Di sini tadi. Tuntut oleh kamu akan ilmu dan tuntut oleh kamu serta ilmu itu jangan sekadar ilmu aja, harus disertakan serta itu akan sakinah. Arti sakinah yakni tetap diri, artinya makin tenang kita tuh, jangan makin pengarasan kita nuntut ilmu tuh. Seorang ni alim tau lah mulai aja. Ikam tuh hanya sekolah pesantren, waninya nagur aku sudah. Aku salah lah jadi imam lah bahasanya. Itu namanya makin kita besombong nuntut ilmu. Sebenarnya orang yang menuntut itu makin kita berisi, makin menunduk. Filsafat anu padi, ya kalo. Nah, semakin berisi semakin menunduk. Semakin artinya kita ini nah ketahuan kebungulan kita. Jangan kita bertambah harat, jangan bertambah, oh, betungak, jangan bertambah, jangan. Nah, jadinya apa? Dan hilim artinya tiada, jadinya beserta sakinah dan beserta hilim, yakni tiada kuat marah. Itu akhlak lah. Artinya nih bahasanya tuntut ilmu beserta akhlak. Kaya lah akhlak nih, jangan sekadar ilmu aja. Nah, gitu. Nah. Makanya ada kata-katanya al-adab fauqal ilmi, kata kah? Ada yang kata al-adab fauqal ilmi, adab tadi di atas daripada ilmu. Tapi jangan juga kena adab aja ilmu kada, jangan, artinya ilmu, makanya jar Rasulullah tuntut ilmu ma'a, nah, ma'a sakinah tadi tuh. Nah. Sakinah lah artinya tenang, jangan itu. Dan lembutkan, nah, lembutkan oleh kamu, lembutkan oleh perangai kamu bagi orang yang kamu ajari akan dia. No, jangan jua jadi guru tuh. Ya kalo, nah, kaya bahasa kitanya tuh. Nah, lain mun almarhum Guru Suman Mulia tuh, sidin melajari adab jua. Artinya nih, artinya kan sidin ya menjadi almarhum guru lo, cangangi salah jua ya kalo. Mau aku nih binian nggak sidin? Cangang nih murid ya Allah, betunduk pulang. Hantu aku nih ya. Ah, serba salah ya lo. Kena lihat sidin pulang jar almarhum guru, kisah almarhum guru jua lo. Catat banyak dabitan nih. Mau sidin nih. Sarah hasyiah aja sidin. Ya kalo arti hasyiah itu kan lebih luas daripada sarah lagi. Iya, kada bedabit salah jua. Alim lah sudah sidin. Nah, salah jua lo. Artinya maksud jar guru lah, jar guru lo. Sidin artinya nih kita nih kadada yang bujurnya, yang bujur tuh Allah aja. Sama lah almarhum guru jar sidin lo. Sebutakan dalilnya jurmi hafal, apa hafal, apa sudah. Alim nih ke mana jar sidin. Lo abah guru lo. Hitungakan bulu ketiak, siapa aja mau hitungan bulu ketiak kada dapat pian. Kada dapat ya lo. Nah, berarti apa kada tahu? Bungul kada? Bungul. Artinya nih nuntut ilmu jangan bertambah kita nih jadi alim, artinya mengaku alim tak ambil sifat Allah. Magin kita menuntut ilmu, magin betuntut, magin kita mengakui, oh aku ini banyak yang kada tahu. Berarti banyak menunjukkan aku nih jahil. Kaya itu lo. Magin mengakui seorang ini nah kada alim, yang alim tuh Allah. Ini ampun maaf dah ulun dah, ampun maaf. Jadi ulun bingung dulu pian waktu almarhum guru nih menyuruh ulun. Menyuruh ulun nih, ujar sidin lah ingatakan jar sidin. Kan ulun dahulu kan handak ka Bangil anu ka Patahan. Jarnya jar almarhum Guru Zuhdi, jar sidin, ayu ja tulak ikam ka Bangil, jar sidin. Jar ulun, sayang pang guru ai, jar ulun, ulun handak tulak ka Bangil, ulun sayang meninggalkan pengajian pian. Kada, sidin, nukar HP, sidin. Dahulu kan HP kan HP yang biasa ulun dahulu, kadada yang HP yang Android kan, kadada. Kada beisi, jar ulun, ulun ngalih, kada, nukar HP, sidin. Buka aku di YouTube, jar sidin. Di anu tuh ada kan orang maandak kok. Nah, buka sidin sambil, jar sidin. Tulak kah, jar sidin. Tulak, tapi ingatakan lah, jar sidin. Ikam mengaji sampai bungul. Bingung ulun. Terus sebelum pengajian tuh belum ada di malam minggu tuh dipadahkan sidin, hanya mengaji sampai bungul, kadada lagi. Pas memadahi ulun tuh, ulun mendangar guru nih. Ya ulun jarnya waktu di Bangil lah, ya lah, Al-Fathan lah, sidin lah sekamar lawan sidin dulu. Jarnya mun pengajian sidin ulun buka di situ di YouTube. Ulun anu tonton terus di situ tuh. Ya sidin ngatakan mengaji kam sampai bungul lah, jar sidin. Pokoknya jangan bulik kecuali sampai bungul. Nah, jar sidin 3 tahun ngaji sidin, 3 tahun di sana sidin. Tapi ada dibari sidin ini, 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 jar sidin, ikam nah, kayak ini lah, kena lah, jar sidin dulu tuh. Harus sidin menceritakan berataan ngalih kena. Jadinya apa? Jadi bingung ulun lah, apa sampai bungul lah, jar ulun. Nah, isam. Jadi sampai bungul, jadinya pas sudah mengaji terus di Bangil, di Bangil ngaji. Sakalinya dibari Allah Ta'ala pahaman, oh, ini kepahamannya jar ulun nih. Mengaji sampai bungul, artinya semakin ikam menuntut banyak kitab tamat, misalnya kitab nih, beketahu, tahu nih, semakin ikam bahwasanya menyadari diri ikam tadi bungul, artinya yang bujur-bujur alim Allah haja, berarti sampai ma'rifah. Mengaji itu sampai bujur-bujur ma'rifah lawan Allah, jangan lagi seorang taambil kealiman Allah. Nah, jangan. Kita ini mun handak kun aliman, jadilah jar Rasul ikam tuh jadi orang alim. Jadi orang alim di situ apa? Jadi mazhar orang yang alim. Lain ikam pang yang alim, ikam ini sekadar menampakakan haja. Oh, mazhar aja sekalinya, memakaiakan bajunya aja. Kita nah lah, ini kan kaya ulun nih babaju kaya ini, sambat orang ulama, lah. Padahal coba ulun di rumah seandainya, ampun maaf, seandainya kaya orang gila telanjang ulun, ada padahkan orang, si padahkan orang tenok, hah? Lalu berarti kan ulun ini sekadar menampakakan kealiman guru atau kealiman, nah, terus-terus sampai Rasulullah. Berarti yang di sini nih kealiman Rasulullah atau kealiman Allah. Jadi ya, makanya jangan kita mengaku seorang alim. Mun seorang bepasang seorang alim, minta hormati kena. Nah, kaya itu pang. Jadinya bepasang dulu kita nih, pokoknya kita nih yang kada pembaiknya sudah, pembungulnya yang alim Allah aja, kada apa-apa ai. Disambati orang bungul, oh, melawanakan ikam aku, mau bahasa kitanya. Ya almarhum guru orang batajak galam, kalau galam kan di mana? Di bawah tanah ya lo. Nah, ya itu lo. Sini orang handak mengganiakan, bersyukur kada ya pakai mesin lah pulang lo. Maginnya, oh, terima kasih banar. Banar ya kalau seorang ini sudah ada handak hantak diri, orang mengganiakan, berterima kasih. Ya kalau ya murai jar almarhum guru, dasar bujur aku urang-urang ria. Nah, itulah. Nih mun seorang udah handak betimbul bedahulu, nah, handak betimbul, orang mahinyek, pasti belawanan dah. Sangit. Kada tahu ikam, aku mengaji lawas tabung lai. Nah, di mana pesantren mana aja aku merasai sudah. Waninya ini minta aku bungul. Nah, belawan berarti artinya nih, nah, maaf, maaf lah kisahnya nih dulu. Nah, jadinya tuntutlah ilmu beserta sakinah lawan hilim. Dan ikam tadi bahasa kitanya walayyinu liman ta'allamu wa liman tata'allamu minhu wa la takunu min jababiratil ulama. Jangan jadilah ikam jadi ulama yang keras banar kena. Pengarasan jadi ulama jangan pian. Jadi pengarasan, amun ikam jadi pengarasan kena, fayaghliba jahlukum, berarti itu ketahuan bungulnya ikam. Bahasanya gitu loh. Nah, jadinya bahasa kita ampun maaf lah. Makanya kan dalam ilmu tasawuf jua lo, dalam Hidayatus Salikin ada jua nih. Bukan ulun mengucapakan, artinya mun orang mengaji ilmu zahir aja, artinya ilmu fikih aja, artinya ilmu fikih aja, kada ada dibuati tasawuf, kada ada belajar tauhid. Nih fikih aja, bakarasan kena pian. Bakarasan kena, yang berdebat-debatan tuh. Nah, itu pengrajin, oh, bakarasan pian. Bakarasan. Pengarasan kena. Nah, itu pang melahirakan, itu pang. Padahal sebenarnya kan apa, man qalla ilmuhu kathurat i'tiraduhu. Berarti mun urang nih katuju membahas orang, berarti menandakan orang tadi sedikit ilmu, berarti jahil kada. Nah, ya kalau jadinya yang penting tuh apa ya, kita menuntut ilmu makin kita tuh belajar. Baadab, makin bertambah ilmu, makin lagi bertambah adab, harusnya kaya itu. Jangan ilmunya aja yang ditambah, adabnya kurang. Nah, itu jangan artinya. Terus lagi lah, alang-alangan lah. Kada apa jerawat sedikit. Tumat lagi lah. Nah, terus lagi ujar Rasulullah pulang apa? Nah, dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar sidin, "Allahumma aghnini," ini doa sidin. Artinya, "Allahumma aghnini bil ilmi," atau "Allahumma aghnina" boleh jua menjadikan doa nih. Tapi mun kan, nah, kan ini kan bahasa kita wirid lah, mohon maaf dulu wirid. "Allahumma ajirni minan nar," Allah, atau "Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika," kan, "Allahumma inni," kan apa yo itu yo? Kaya itu bahasa kitanya kan ada jua rajin orang membahas. Kenapa aja guru pian membawa Allahumma ajirni aja? Maka aja orang banyak Allahumma ajirna. Nah, situ kan dijelaskan karena warid daripada Rasulullah. Yang lebih afdalnya kita menuruti Rasulullah. Makanya Allahumma ajirni atau Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jadinya kada lagi Allahumma a'inna. Kaya itulah lah, warid, pang arti warid tuh datang dari Rasulullah. Lain kita maulah doa surungan, ulah ai lagi. Warid nih, bo, jadinya kaya itulah bahasa kitanya. Mun seandainya kaya itu pang dapat jua kah? Dapat jua. Dapat nih. Nah, kaya itu. Aminakan aja dapat aja. Nah, ya. Artinya Allahumma aghnini bil ilmi wa zayyini bil hilmi wa akrimni bit taqwa wa jammilni bil afiyah. Ini doa Rasulullah. Baik. Artinya, hai Tuhan ulun, kayakan olehmu akan daku dengan ilmu. Kan? Nih, Rasulullah nih, sidin tadi bahwasanya sidin meminta, Allahumma aghnini bil ilmi. Ya Allah, kayakan ulun dengan ilmu. Kaya itulah. Dulu nih. Wa zayyini bil hilmi, dan hiasi dengan hilim, pengertian lawan hamba Allah, pengertian lawan gawian Allah. Kaya itulah. Tapi dulu kita bahas sedikit dulu. Ya Allah, kayakan ulun dengan ilmu. Adalah, ampun maaf nih lah, ulun kada bukannya menyambat urang sugih hina, kada, artinya kan yang diutamakan banar ilmu ni nah dalam kehidupan ni nah. Artinya, ya Allah, kayakan ulun dengan ilmu adalah Rasulullah memintakan sagan juriat sidin, ya Allah, sugihakan, kada. Kada usah gin Rasulullah, Datu Pelampaian setiap sidin ditamui Lailatul Qadar, sidin meminta apa ya, ampun maaf. Ya Allah, jadikan juriat ulun jadi urang yang alim lagi zahid, zahid zuhud lawan dunia. Artinya jadi urang yang alim yang mautamakan akhirat. Kaya itulah, kaya itulah artinya nih. Nah, kadada sidin, ya Allah, jadikan juriat ulun urang sugih haja, tapi bungul. Nah, jadinya mun yang bagusnya kan jadi urang sugih yang berilmu buatnya. Lawan jua baiknya tadi jadi urang sugih, mun kawa kita kesugihan kita, kita ambil faedah membantu-bantu urang. Nah, jadinya befaedah jua kena sugihnya kita. Maulah majelis ya kalau nih memakani urang majelis, maulah kada beduit. Nah, itu jangan sekadar kayanya aja. Kaya aja kada bermanfaat kena kita. Nah, jadinya artinya mun kawa kita jadikanlah dunia tadi jadi fasilitas untuk menuju akhirat. Kaya itulah, kaya itulah nih bagamatan kita. Seandainya kita ditakdirkan Allah jadi urang sugih, nah itu aja lagi dah, membantu-bantui urang. Bahasa memikirkan urang nih, kaya apa urang fakir, kaya Guru Zainal Ilmi, ya kalau nih. Kaya itu kalau bahasa kitanya. Nah, wa zayyana bil hilmi, ya Allah, dan hiasi ulun tadi nih, bah diri ulun tadi dengan hilim, artinya kada kuat marah, jar sidin. Apalagi teman-teman, dan anugerahi oleh kamu akan daku dengan takwa. Nah, yaitu arti takwa tadi, yakni dengan ilmu yang takut akan Allah. Takutan lawan Allah nih, takutan tasalah lawan Allah. Artinya, mun urang takutan tasalah lawan Allah, berarti urang ini belajar mangartii gawian Allah, belajar mangartii kehendak Allah, kada handak membahas Allah. Belajar mengerti hidup ni nah, belajar mengerti. Ingat lah pian lah aja almarhum guru bahari, ingat lah. Nah, pajah lampu jar sidin. Kan semalam, minggu semalam pajah lampu kita lah. Hei, pajah lampu ya kalau kada apa-apa. Artinya, jar guru lo, kisah guru dahulu tu lah, namanya umpat urang jar sidin tasarah urang ai. Kata-katanya memang johir ya lah, namanya umpat urang tasarah urang ai, pajah kah lampu kada kah. Artinya kita hidup di dunia ini ampun siapa ya? Ampun urang, umpat urang, umpat Allah Ta'ala. Tasarah Allah ai, belajar mengerti. Panas bagus, hujan bagus, apa bagus aja. Jangan mah hujan pulang lah aja nah. Bagian tukang es tuh ya nah, kada payu. Mah panas pulang lah aja nah. Artinya bagus saja tarus. Ada tuh yang memerluakan nih panas, ada yang memerluakan menjamur banih kena orang lah. Dingin ada jua kena, artinya hujan ada jua memerluakan. Jadinya bagus saja berataan sudah gawian Allah di alam semesta nih. Kita ha rancak tuh kada mangarti lawan gawian Allah. Nah, kaya itu jadinya jangan bamamai kena. Ih, apalagi yang ada di mana mendangar bungul mana panas pulang lah aja. Berarti menyambati siapa ya? Nah, bungulnya lah panas pulang lah. Ih, semalam sudah panas sih, panas banar pulang, pulang ya. Mak sudah puasa, puasa pulang ya. Kisahnya nih. Nah, kira sambungannya dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ibtagu ar-rif'ata indallah." Wallahu a'lam bishawab. Ampun maaf lah, minta ridho dunia akhirat. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah, Sayyidina Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده، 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 سبحان الله بحمده. Ya Allah, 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 ya Allah. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Sebelum kita baca doa, kita mudah-mudahan meminta dengan Allah guru kita ya lo garing nih, Guru Komarudin, Guru Busu. Mudah-mudahan dengan berkat Fatihah, artinya sekali napas, mudah-mudahan Allah sembuhkan penyakit sidin, kawa pulang sidin mengajarkan ilmu sidin dan ulama-ulama yang lain jua. Ala tilka niyah ila hadratin Nabi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اجعل واصل وأهدي وبلغ وتقبل ثمرنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة، نقدم ذلك ونهديه إلى حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشرع عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة القرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأصهارهم وزوجاتهم وأولادهم وذريتهم إلى يوم القيامة، ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقرابتنا ولمن حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمهات المؤمنين سيدنا خديجة الكبرى وسيدنا عائشة الرضا وسيدنا فاطمة الزهراء وسيدنا حسن وسيدنا حسين وذريتهم إلى يوم القيامة، ثم إلى أرواح Kaji Ahmad Zuhdian Nur bin Muhammad، وخصوصا إلى الحبيب طاهر، ثم إلى أرواح، ثم إلى أرواح، ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم، وأوصلهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وسترا لهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة ونعيم البركة على جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ولا تهنا الكفرة ولا تأخذنا على غرة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا على الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.